Тываның адалар чөвүлели бүгү республикага «Чааскаан эвес сен» деп ачы-буян акциязын чарлаан. Ооң кол сорулгазы чааскаан ажы-төлүн азырап чоруур адаларга дуза кадары болур. Бүгү республикада мындыг салым-чолга таварышкан 37 адалар бар. Кожууннарда социал ажылдакчыларның чугаазы-биле алырга, оларның хүн бүрүде амыдыралынга эм-дом, бажың-балгат, эт-херексели дээш оон-даа өске деткимче негеттинип турар. Сээң дилээң узаар болза, бо холодильникти болза, бо хүн эккеп бердивис. Чааскаан дем ол үш уругну азырап чоруур, черле оон шыдаар эр-дир сен. Оон-даа соңгаар уругларыңны черле эки орукче өстүрүп, уругларыңга эртем-билигден чедиргеш, эки орукче озулеп баарыңны черле Тываның адалар чөвүлелиниң мурнундан сеңээ күзевишаан, бо белекти черле аарын дилеп турар ындыг-дыр. Ийе. Чааскаан арткан 30 ажыг адаларның аразындан Бай-Тайга, Бии-Хем, Кызыл, Каа-Хем кожууннар болгаш Кызыл хоорайдан амдыызында беш кижиге дузалажырын шиитпирлээн. Оларның бирээзинге ийи кыс, бир оолдуң ачазы Виталий Хомушкуну хамаарыштырып болур. Өг-бүлеге аъш-чем соодукчузу холодильник эргежок чугула апарган. Россия Федерациязының адалар чөвүлелиниң Москвага чорааш дугурушканын ёзугаар бистиң республикада 37 бот адалар болза уругларын болза кижизидип турар. Ынчаарга ам ол дугуржулга ёзугаар бо хүн болза мындан бо Хомушку Виталий Викторовичиниң бодунуң дем ол дилээ ёзугаар холодильникти болза белекке болза берип турар бис бо. Ынчаарга мен бо оолдарга черле кончуг бүзүрээр-дир мен, 37 кижи иелери болза чок болганының ужуру-биле боттары чааскаан болза, уругларын болза өстүрүп турар. Бо Виталий болза үш уруглуг, үш оолдарын болза түретпейн, боду болза ажылдавышаан өстүрүп чоруур. Кадыкшылының арга-шинээ кызыгаарлыг бир оол, бир кыс уругну азырап чоруур ада кижиге бажың, эт-херексели садып алыры база нарын айтырыгларның бирээзи. Ынчангаш Виталий Хомушку адалар чөвүлели болгаш социал ажылдакчыларга өөрүп четтиргенин илеретти. Меңээ келгеш, ужурашкан, чугаалашкан, мени черле таныыр бо ажылдыңнар, социал ажылдыңнар. Холодильник херек турган, холодильнигивис арай үрелей бергеш турган. Ындыг белек алырга, ынча өөрүнчүг эдир. Ынчангаш улуу-биле четтирдим. Амыдыралга берге байдалга таварышкаш, холу салдынып, уруг-дарыын каапкаш, будалып чоруй барбаан, өскелерге үлегер-чижектиг адалар бистиң республикада кайы хөвей. Мындыг төлептиг эр кижилерни деткивес арга чок. «Чааскаан эвес сен» деп ачы-буян акциязы моон-даа соңгаар уламчылаарын Тываның адалар чөвүлелиниң даргазы Хонук-оол Монгуш дыңнадып турар. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Белек Ооржак, телекомпания «Тыва 24».